To on się wynurzył z odmętów nawiedzą i mącił nam myśli i rył nam berety i z Monte Hilarii myśli mrykiem krzepion i kawałkiem słonia, co go znalazł w Anglii. To on z trąbą sądu ostatecznego mercił koczkodany w miejskim zoo po czwartej i wyśmiewał pieśni ludyczne do łez aż. I to on nam mówił, że to nic nie warte. To on z kiszką baranią poprzez progi nocy skakał, aż drżały pobladłe ropuszki. On zbierał kamyki około wieczora, całował je czule i pakował w puszki. To on z pralką okrutną, jako toń przepastna, toczył bój zajadły porankiem przegnitym. I to on dorobił piździe uszy we śnie, prowadząc przekładnie ten żywot banity. On za wszelką cenę mydło kradł ze sklepu, żeby zdążyć do domu przed poranną kawą. I to on uzgadniał z wodzami tych szczepów, co jest, a co nie jest dla nas ważną sprawą. On niańczył dzieciaczki wyrosłe na mędrców tego świata ojców i lepszego dnia. To on był przywódcą puczów, wielkich wieców, ale nikt nie wiedział,